Ih, akka, d taggara n temlilit gar la JSK akked Wydad Casablanca i terbeḥ terbaɛt n la JSK s yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Badreddin Suyad deg yiwen ukurner i d-ittiri Buɛaliya, Suyad yewwi-t-id avec une tête plongeante, yewwi-d iswi i s terbeḥ la JSK, i s ara tawi tlata tneqqiḍin, tura akkagi tesɛa rebɛa tneqqiḍin di lgrup, d tamezwarut n lgrup. Donc, voilà, ad s-nini félicitations, bien sûr, i terbaɛt n la JSK i irebḥen akka yiwen yiswi ɣer ulac. Ad d-smektiɣ kan wid i d-yekkan di temlilit akini d Mejadel, Geṭṭar, Craytiya, Buḥkak, Suyad, Buxencuc, Uld Ḥemmu, Ben Yusef, Glina, Mwaki akked Zerdum. Deg uḥric wis sin nwala ikcem-d Bumecra, Ben Zayed akked Buɛaliya akked Watara. Donc d wikini i d-ikecmen deg uḥric wis sin, anda tessaweḍ la JSK akkagi terbeḥ timlilit-ines n la phase des groupes, donc groupe A n la Ligue des Champions africains. D ayen yessefraḥen, d ayen ara tt-yenkurajin i temliliyin i d-itteddun, ladɣa di Tilɣuɣa, anda tesɛa un grand retard deg umkan wis 15 Tilɣuɣa. Ilaq-as akka ad texdem le déclic akini. Ayagi yella di lweqt ideg imyuraren i d-tewwi deg uḥric akini, neɣ lmerkaṭu akini n ccetwa, lmerkaṭu hivernal, tewwi-d rebɛa yiswiyen, rebɛa yimyuraren ijdiden i d-recruti, meɛna la JSK ur tessaweḍ ara ad ten-tkalifyi di la coupe, d winat, di la Ligue des Champions, pour le moment, hein. Donc, ar zdat yezmer lḥal ad ten-tkalifyi, mais tura ulac wi kalifyin. Lweqt ideg diɣenni tagnit i d-yerran lwelha ass-agi diɣenni, d akken asleɣmay Milud Ḥemdi di la tribune i d-iḥerrek netta akked umɛawen-is, d netta di la tribune s tilifun i d-iḥerrek tarbaɛt akini, malheureusement, voilà d acu i d-yeḍran. Donc, akkagi, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Tanemmirt-nwen akkit wid i d-yeqqimen.